Киһиэхэ бэйэтин төрөөбүт айылҕатыттан кэлбит аһа-үөлэ, ото-маһа ордук дьайыылаах диэн этэллэр. Бүгүн биһи саха учуонайдара айан таһаарбыт аһылыкка эбилик туһунан кэпсэтиэхпит. Күн дэлэйэ биэриигэ күндү көрөөччүм Соргу Дугуй буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги биэриибитигэр балык туһатын туһунан элбэхтик сырдаппыппыт. Онтон бүгүн балык уҥуоҕуттан оҥоһуллар бурдук туһунан кэпсэтиэхпит. Бүгүн экспертарым, биһиги биэриибит сүрүн экспертара Константин Константинович Кривошапкин уонна Егор Егорович Борисов. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Константин Константинович, дьэ, бу саха сирин препараттарын туһунан дьоммутугар эргэбитигэр бүгүн анаан кэпсиэххэ эрэ. Бу биһиги балыктарбыт үксүтүн этин эрэ сиир буоллахпытына, уҥуоҕун үксүн быраҕар эбит буоллахпытына, бу уҥуоҕуттан биһиги учуонайдарбыт, бу Егор Егорович, Василий Егорович, Светлана Лукинична уонна да атыттар бу балык уҥуоҕун туһаҕа таһааран, сүрдээх үчүгэй биологическай активнай добавка эбэтэр биопрепарат оҥороннор бу биһиги Сахабыт сиригэр тарҕатан эрэбит. Ол онно бу биһиги учуонайдарбыт элбэх уонча сыллааҕы научнай чинчиилэрин түмүгэр бу балыкпыт уҥуоҕа биһиэхэ дьоммутугар-сэргэбитигэр сүрдээх улахан туһалааҕын дакаастааннар, элбэх научнай статьялары суруйаннар уонна испытание оҥороннор бу билигин киэҥ эйгэҕэ таҕыстыбыт диэхпин баҕарабын. Онтон бу биһиги Сахабыт сирин балыктара уҥуоҕа эрэ буолбакка, атын органнарыттан өссө биһиги эмиэ элбэх биологически активнай добавкалары эбэтэр биопрепараттары оҥоруохпутун сөп. Ол ону оҥорорбутугар биһиги былыр сахалар хайдах бу балыгы туһаналларын кинигэттэн, литератураттан, ыстатыйалартан ааҕан көрөн оҥордубут. Ол онно көрдөхпүтүнэ былыргы сахалар балыгы сүрдээх сөптөөхтүк туһаналлар эбит. Уҥуоҕун, атын органнарын барытын тугу да бырахпакка эмкэ, томҥо бэйэлэрин эмтэнэллэригэр, бөҕөргөтүнэллэригэр туһаналлар эбит уонна былыргы астарга, холобура ити тар буоллун да, сыма да буоллун, бу манна үксүн балык уҥуоҕа бу органическай кислоталарга ууллан, бытарыйан, киһиэхэ иҥэмтэлээх буола маннык буолар курдук хааһыга майгынныыр буолан тахсаллар эбит. Бити холобура тар да буоллун, ол онно иҥэмтэтэ наһаа сүрдээх элбэх. Тоҕо ити Серошевская сахалар диэн кинигэтин аахтахха бу тар холобура Дьокуускай рыногар арыытааҕар быдан үрдүк сыанаҕа атыыланар эбит былыр. Онтон сорох-сорохтор баҕар дьиктиргиэхтэрэ бу сыма тар сыта наһаа куһаҕан буолар диэннэр этиэхтэрэ сөп. Дьигинэтэ кырдьык ити ферментацияны барбыт ас сыта амырыын соҕус буолар. Ол гынан баран киһиэхэ туһалааҕа сүрдээх үчүгэй буолар. Тоҕо диэтэр туох баар бу белок да буоллун, минераллар да буоллуннар, бу киһиэхэ иҥэргэ сөптөөх гына аминокислоталарга эбэтэр минералларга тиийэ бытарыйаллар. Оччоҕуна киһи ону сиэтэҕинэ доруобуйатыгар быдан туһалаах буолар эбит. Холобура ити балыктар да буоллуннар, уҥуох да буоллун, ол тарга даҕаны, сымаҕа даҕаны сүрдээх күүстээх ферментацияны бараллар. Ол бытарыйаннар киһиэхэ быдан иҥэмтэлээх буолаллар. Ити ферментацияҕа ордук бу Азия дойдулара, холобура Кытай да буоллун, ити Таиланд да буоллун, Вьетнам да буоллун, сүрдээҕин сөпкө туһаналлар уонна оннугунан аһыллар эбит. Онтон хоту дойдуларга холобура ити Норвегияҕа шерстроминг диэн селедканы итинник сытытан, ыматан, эбэтэр маринуйдам селедка маринаде диэн ааттыыллар или шерстроминг сыта, конечно, сүрдээх куһаҕан, ол гынан баран бу балык киһиэхэ туһата өссө күүһүрэн биэрэр эбит. Эп, ону холобура бу Егор Егорович кини командата уонна учуонайдар бу маннык биһиги Сахабыт сириттэн сүрдээх үчүгэй уҥуохтан бу кальций сигастин диэн киһиэхэ туһалаах, универсальный туһалаах бу маннык биологически активный добавканы эбэтэр биопрепараты оҥорон таһаарбыттара. Балык уҥуоҕуттан бурдук диэххэ сөп да? Оннук курдук. Егор Егорович, онтон бу биологическай эбилик аһы киһи хайаан да сиэхтээх туону хас саһыттан сиирэ көҥүлэнэрий? Төрүөн инньэтэ сиэхин наада. Ыарахан буолбут дьахтар оҕотугар эбилик бэйэтин организмыгар эбилик оҥостор гына этигэр хаан эбилик оҥостор гына маны кыра-кыралаан Хөптөөх таһымын булан оннук сиэдиэхтээх. Онно оҕо төрөөтүн кытта эмиэ холобура хин бургуйун көтөҕүүтэ бу балыкка аллергиялаабат оҕо буоллаҕына кыра-кыралаах хитэ хадьыаханаада тоойдахана бу ити муомуруу диэн хахалыыта ньуччалыыта арахит диэн булар ити арахит профилактиката буолар. Чот Д витамин бар була бар бу манна балыгын киэни хаамай сүмэтэ барыта бу ыгыллан сылдьар эбити ман бу манна туох бар микроэлеменнэрэ, витаминнэрэ, омега-3, омега-6 иҥин барыта витаминнэн аһалбах манна. Ол барыта ыгыллан бу дьапталҕаланан түмүллэн сылдьар тугун хии ханаада. Онно киһи кыра-кыралаан күн аайы аһылыгар эбэн быка-быкатык хии туһалаах эрэ бу эпти. Онтон бүргэ жайыта хайдаҕый? Бүргэ дьайыыта буоллаҕына наһаа элбэҕи бу билиэтэргэ бэйэтэ аптека буолбакка лосканан баһа-баһа хамыйаҕынан баһа-баһа хиэбэттэххинэ бүргэ куһаҕана суох. Онтон наһаа элбэҕи ол сиэри таһынан элбэҕи туохтаахтаххына симиннэххинэ, конечно, бүргэ охсуон сөп, таас үскүн сөп диэн буолар. Сөп. Бу биир иһит ыйааһына төһө буолар уонна бу төһө өргө тиийэр? Бу биир иһикке биир ыйдааҕы норма киһигиэнэ сылдьар. Уонна тон ыйааһына бу хас грамм эбитэ буолла? Бу объемунан ылыллар. Сүс бу холобура 300 миллилитр диэн буолар. Хөп. Ол боллаҕына биир ыйга 30-35 күҥҥэ тиийэр. Холобура күн аайы биирдии чайная ложканы маннык үрдүгэ хуох сарсыардаһы олорон сиигин. Мүөккэ буккуйуоххун сөп, үүккэ буккуйуоххун сөп. Эбэтэр суоракка буккуйуоххун сөп. Аһылыгы кытта иһитэххинэ бу бу иҥэмтэлээх кальций сигэстин иҥэрэ сүрдээх үчүгэй. Аны бу учуонайдар, биһи учуонайдарбыт кэтээн көрбүттэринэн холобура бу биһиги препараппыт 90% киһи организмыгар иҥэр. Натуральнай буоллаҕа айылҕаттан кэлбит, туох даҕаны химията суох. Консервант да хоох, краситель да хоох, ароматизатор да хоох болук балыгы бу Егор Егорович эппитин курдук самый сүмэһинин ылан бу маннык обработкалаан киһиэхэ иҥэмтэлээх буоларын курдук гына оҥоһуллубут препарат буолар. Уонна бу кальций сигестин ордук мин дьахталларга сүбэлиэм этэ. Тоҕо диэтэр буоллаҕына бу дьахталлар организмнара төрдөн саастарын кэнниттэн сүрдээх куһаҕан ыарыыга бас бэриниэн сөп. Ол ыарыыбыт аата остеопороз диэн. Хөп, ону буоллаҕына бу дьахталлар биэһэн бырыһыаннара бу остеопорозунан ыалдьаллар. Аны остеопорозу буоллаҕына тихая эпидемия диэн ааттанар. Ол аата биллибэт көстүбэт эпидемия киирсэр. Тоҕо диэттэр ыарыыта суох, ыалдьыбат, киһи кыдьар, онтон буоллаҕына биирдэ олоро түстэҕинэ дуу или халтарыйан оҕуннаҕына дуу уҥуоҕа тостон киирэн барар. Ол аата буоллаҕына бу остеопороз бу уҥуох иһигэр бар кальций барыта иҥмэккэ уҥуох көҥдөй курдук буолан хаалар. Ол иһин буоллаҕына бу ыарыы ордук дьахталларга сүрдээх куһаҕан. Ол иһин бу манныгы холобура дьахталлар сиэтэхтэринэ остеопорозка бэринэллэрэ кыччыыр уонна остеопорозу тохтотуохтарын сөп. Уонна суһуохха үчүгэй. Бу билигин биһи сахабыт сиригэр итимин кэтээн көрөрбүнэн артроз, артрит диэн ыарыылар наһаа элбээбиттэр. Саастаах хаос киһи буоллар бу атаҕын сүһүөх олох ыалдьан нэһиилэ хаамаллар. Эдэрдэргэ да бар. Эдэрдэргэ эмиэ бар. Нэһиилэ хаамаллар, тоҕо этэр тымныыттан да буолуон сөп, араас инфекционный ыарыыттан да буолуон сөп. Ол онно бу биһиги бу препараттарбыт сүрдээҕин көмөлөһөллөр. Ити билигин көрдөхпүнэ итим бу маннык кальций сигестиини те коллагени испит дьонно кэпсиилэрин иһиттэххэ олох түргэнник атахтарын тоһуппут дьонно олох түргэнник үтүөрэллэр. Чөллөрүгэр түһэллэр. Бу суставтары ыалдьар 18 сылы быһа ыалдьыбыт дьонно суставтары торуосканан хаама сылдьар дьонно торуоскаларын бырахпыттара эмиэ бар. Ити биһиэхэ суруйалларынан махталлара сүрдээх улаххан. Урук биһи бу маннык атыылыыр этибит. Дии холобура бу кальций сигестин диэн маны капсулалаах бу иһигэр. 17 сылтан таһарар эбиккит. Ыраатта дьигинете. Онтон боллаҕына бу Москва капсулалыыр этибит. Онтон бу капсула боллаҕына биирine эмиэ бэйэтэ химия. Аны бу капсула иһигэр антислеживающий элемент диэн биллэр. Холобура ити Е 404 уонна 470 быһыйда 470 диэн уонна 505 диэн эбиллэр. Хөп ити бу капсулалаах эмтерге барыларыгар эбиллэр. Ол оннуга холобура бу билиҥҥи туохпутугар оннук суох. Холобура ол оннук химикат суох. Олох полностью натуральный буоллаҕа дии. Егор Егорович, онтон бу манна холобура билин Ханнык балыктар уҥуохтара баалларый? Бу барыта үрүҥ балык киэнэ. Туох ордук үчүгэй муксун киэнэ барар эбит. Киниэнэ буллаҕына сыата кыра буолан били сыстым тыата кыра ол дии капсулалааһыҥҥа этэбин эпти. Онтон буллаҕына бу маннык киэһиҥҥэ үрүҥ балык киэнэ барыта бу бүгүннээхэ биһи үрүҥ балык эрэ киэнинэн оҥоро сылдьабыт. Онон омол, чиир, нельма, онно муксуну итилэр ити түөрт көрүҥ балык барар. Онтон үлэлээх баайбыт оҥороро. 5-6 тоннаттан 1 тонна эрэ сырье таххар диэн билаахтым дии. Ол иһин этэбин бу хаамы сүмэһинэ сүмэтэ талыллан бу кутуллар. Онон буллаҕына үрдээх улахан объемтан бу баччыкай таххар эбит. Оннотон туга технологията си баар, онно буллаҕына бүтүннүү туох баар туһалаах эттиктерин орусхаллаан кээспэккин оҥоруу, үрдээн харыстаан туохтаан, оннук туохтаатаҕына бу дьайыыта, туһалаах дьайыыта күүһүрэн таххар. Холобура, күүстээх температураны гыннахына бу витаминнэр барыта арахсан ыһыллан хаалаллар. Аҥардас микроэлеменнэр эрэ хаалыан сөп. Ол иһин буолар витаминин бу буоллаҕына айылҕа били таҥара бэйэтэ айбыт буолан тугун витаминин уонна микроэлеменнэрин туга бэйэ-бэйэтигэр бурдук сөптөөх туга таһыма тутулла сылдьар эбити. Айылҕата ордук ким даҕаны үчүгэй аптекарь буолбат. Ханнык. Ону айылҕа бэйэтэ айбыт, ону иҥэригэр баччыкы витамин баар буолуохтаах, баччыкы балык сыата баар буолуохтаах, баччыкы уҥуох баар буолуохтаах диэн айылҕа бэйэтэ айан кэспит. Оччотугар мин дьиэбэр сатаан манныгы оҥорбоппун. Эн дьиэҕэр, конечно, манныгы сатаан оҥорбоккун. Просто ити балыгы мээнэ маарыҥныыр диэн ити холобура юкалаанын маарынын сөп олган ба ону буолна иэхин надо. Олох эһи температуратын иин бартын көрөн туран. Температуратын бартын тутуһан тугун туохтаан оҥоһулда. Мин бэйэм сахалыы толкуйбунан бэйэбит айылҕабыттан кэлэр препарат быдан туһалааҕа буолуо дии кэлии Оннук. бааттардааҕар. Оннук. Тоҕо этэр буоллаҕына бу биһи балыктарбыт биһи курдук биһи иһэр уубутунан биһиги үүнэ сир үүнээлэрбитинэ дигин диэбит курдук имир биһи айылҕабытын кытта тэҥҥэ сылдьар буоллахтара дьэ. Ол иһин буоллаҕына бу омук сирдэриттэн кэлбит бааттардаах быдан иҥэмтэлээхтэр уонна туһалаахтар буолар. Уонна оттон бу бу манна бу кальций холобура иҥэригэр организмҥа иҥэригэр обязательно Д витамин баар буолуохтаах. Ол Д витамин буолла бу жирорастворимый витаминнэргэ киирсэр, ол буолла бу балыкка баар. Д витамин. Онтон буоллаҕына Д витамини биһиги үксүтүн бу күнтэн ылабытчы. Онтон кыһын күммүт тиийбэт. Ол иһин Д витамиҥҥэ наһаа наадыйабыт. Аны Д витамин эрэ баар буолла кальций биирдэр эҥэр. Аны магний диэн өссө микроэлемент бар. Ол микроэлемент бар буоллаҕына кальций эмиэ эҥэр. Ону буолла холобура ити билигин аптека атыланарга маннык ыраас кальций атылыыр буоллахтарына ол иҥмэккэ киһи организмыгар оннук же тахсар. Тахсан баран Тоҕо диэтэр Д витамина да суох, магния да суох. Онтон бу манна балыкпытыгар буоллаҕына бу Егорович саамай сөпкө этэр. Холобура айылҕа билэр буоллаҕа дии туох наадатын. Холобура ол кальций иҥэригэр, ол магний наада, ол Д витамин наада, ол бу барыта бу манна баар. Аны бу манна өссө эбии А витамин бар, аскорбиновая кислота бар, уонна Е витамин бар, B6, B12 витамин диэн биһиэхэ саамай наадалаах витаминнэр бит бааллар. Ол витаминнэр бит буола көмөлөрүнэн профилактика инсульта уонна инфаркта. Ол аата бу инсульт уонна инфаркт ыарыы суох буоларыгар бу манныгы иһэ сырыттахпытына биһи сосудтарбыт, сүрэхпит быдан үчүгэй буолаллар. Уонна инфаркка уонна инсультка организммыт бэриммэт буолар. Онтон бу маны туттубут дьоннор билигин эмиэ ити суруйбуттарын аахтахха оҕол атарыгар наһаа туһалар эбит. Биир дьоннор буоллаҕына ыланнар испиттэрэ. Оҕолоро буолла иһэрдибиттэрэ оҕолоругар кыыс оҕоҕо ол оҕо 2 сыл улааппатах бастаан. Онтон маны иһэн баран уже биир ый иһигэр 1 сантиметр улааппыт. Ол иһин үөрүүлэрэ сүрдээх, билигин даҕаны ол оҕо иһэ сылдьар уонна оҕо улаатарыгар бу наһаа туһалаах. Сылга хаста иһиэхпин нааданый? Онтон мин толкуйбунан кыра-кыратык күн аайы иһэ сылы быһа. Оччоҕо аллергиялаах эрэ дьоҥҥо бассыбат? Аллергиялаах эрэ дьоҥҥо бассыбат. Уонна бу дозатын хөпкө таллахана туох да буортута суох. Балыгы иһиһидер курдук. Балыгы бурдук үчүгэйдик кыччатан-кыччатан сииһидер курдук. Таамы туһалааҕын сүмэтин. Укта жамылар. Оннук. Мааны теппитин оҥорбукку дырааппыт эбитти. Бастакы хаҕылаан уонча сыллаахтан ыла өйгө санааҕа киирэн били бардахпыт дии. Туохтан кэлбитэ идеята? Туохтан кэлбитэ буоллаҕына сүрдээх боростуой. Ити археологическай бу Константин Константинович эппитин курдук литературнай эҥин туохтара ааҕабыт. Онно буоллаҕына бүлүү эҥэр чуолаан бүлүү эҥэр дьоннор уҥуохтара иҥиэхтэрэ наһаа бөҕөтө ойууланар. Оҕолоро кырдьыбыт олох саастаах дьоннор бу айахтарын иһэ толору тиис буолар эбит. Өлбүттэрин өлбүт дьону хастахтарына уонна уҥуохтара наһаа бөҕө-таҕа бухатыыр дьоннор. Ону толкуйдаан туохтаабыппыт сума инне улахан оруолу оонньообут эбит. Суманы иһиэннэр ону кэнники хэбиэскэ кэмҥэ хиргэнии курдук буолар этэ дьэ бурдук улуус бэйэ-бэйэлэрэ хайдаһыы буоллаҕына сымаһыттаан эҥин диэн ааттыыллар этэ. Ол гымман хаамый туһалааҕы тиһиэ олорбута. Конечно, били хыта-хымара киһи үөрмэтэх киһиэхэ ыарахан. Ол гынан баран ити хаха олоҥхотун бастакы кумааҕыга түһэрбит Уваровскай диэн хуруйааччы бар. Айанньыт уонна чиновник бу хаха эрэ төрөөбүт. Ол эдьигээнинэн бу толугу төрөөбүт эбит Киллэмҥэ. Уонна эдьигээнинэн иҥин олорбут ол киһи буоллаҕына кинигэтигэр хуруйа эрэ. Хаамай хөбүлүүр уонна хаамай ахтар аһым сыма диэн. Ону эһи баҕар күлүөххүт. Ол гынан баран киһи иһии үөрэннэҕинэ хаамай туһалаах ас, ити күүстээх ас диэн кини бэлиэтиир. Күдьүк хөпкө гыналлар эбит. Ол сыманы хайдан оҥорору биэриибитигэр сырдатыахха баар этэ. Отон сымалары сыма оҥоһута буллаҕына основную бу сүрүн туга өйдөбүлэ маннык халгыны киллэрбэккэ эрэ онно туохтаан ытытыы. Ферментация оҥорооһун. Ол халгын киирбэккэ онно бүтэй бэйэтэ туохтаан ытыйан онно арахсан туһалааҕа бата баар буолар, онно онно иһин буолар. Онтон билигин ол бу Константин Константинович эппитин курдук хорух хайдылаа дойдуларга итинник рестораннар баар буолан эрэллэр. Дьоннор өйдүүллэр, ол иһин сииллэр. Онтон киэҥник тарханара ыраах буолара булу. Ол гынан баран ол суманы пока турукпут даҕаны, тыахпыт да суох кэмигэр бу маннык бэлэм оҥоһуллубуттары маны туһаныахха наада. Мин буолла маны бастакы соһуйбут соһуйум буолла туох буотта. Күтүөтүм аҕа хончалаах киһи атаҕын тосту түһэн кээспитэ сототун. Аны түһээри түһэн буоллаҕына били открытый перелом диэн ол аата тириитин быччыҥнаан баатын уҥуоҕа дьөлө көтөн таһырдьа таххар. Мин дьэ санаатым оҕонньор атаҕынан бүттэ. Хуохран тэллэх киһитэ буолат. Маны биэрдибит, биир ый иһигэр оҕонньорбут тура сүүрэн хаалта. Онно тиийэр эҥгиэҥҥэ көрдөрбүтэ чэрдиэн оһон хаалбыт. Быраастар өҕөн эрэ кээспиттэр. Санаан көр, аҕаһоонуттан ааспыт киһи, кырдьаҕас киһи. Уже баннык бытааннык сөргүтүллэр киһи. Өтөмүн бүттэ диэтим. Оҕонньор инбэлиит буолла уурган. Онтон онкологическай искэн ыарыылаах дьоҥҥо хайда дьайарый? Искэн ыарыылаах дьоҥҥо бу уопсайынан организмын бөҕөргөтөр буолла. Ону искэнин суох гыммат. Ол гымма искэн үөскүүрүн утарылаһаннар утарылаһар күүһүн иммунитетин күүһүрэн. Очону эмиэ ыалдьыбат буолан хаалар буллан бэриммэт. Онтон мин бүгүн бу кыра оҕолоох киһи быһыытынан мазь от кашля диэни олус сэргии көрдүм. Дьэ туох туохтан оҥоһулуннай? Бу сөтөлгө Холобура бу кыыл тугун ис сыатын туһанан уонна эмтээх оттору уонна коллагенын туһанан бу маннык эмиэ маас оҥоһуллар, сүрдээҕин көмөлөһөр оҕолорго. Уонна дьэ бу тириигэ, тириини саҥардарга бу алоэлаах уонна улитка сывороткатын ылан бу тириини эдэригэр түһэрэргэ эмиэ бу маннык коллаген оҥорбуппут. Бу билигин экспериментальнайга сылдьаллар. Ол иһин тон туох туһанарын туһаналлар. Ол гынан баран киэҥ эйгэҕэ тахса иликтэр. Төһө өргө барарый холобура бу иһиттэн? Бу холобура ый барар. Бу ый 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 барар. Холобура ый туһаныллар. Онтон бу төһө туһанаргыттан тутулукта. Бу маны холобура кыра гына хоттоҕун эмиэ ый ый барыан сөп, аадьын тиийиэн сөп. Оннуттан бу биһи балыктарбытыттан бу маннык өссө перспектива бар. Бу хондропротектор диэн. Бу буоллаҕына туохха сүһүөххэ ити сүһүөх уута суох буоларыгар, сүһүөх хрящтара эбэтэр туохтара хрящтара ити иҥиирдэрэ гин суох буолалларыгар, холобура восстанови буоларыгар, чөлүгэр түһэригэр бу эмиэ туһалыыр. Уонна хаамай үчүгэй диэн буолла биһи балыктарбыт бу билигин айылҕабыт ыраас буолан, айылҕабыт тыыннаах буолан, бу ыарахан металлар, тяжелый металлы диэннэр бааллар. Хөп киһи доруобуйатыгар куһаҕан, олор биһи балыктарбытыгар суохтар. Холобура ити соҕуруу дойдуларга, ити улахан океаннаах, элбэх дьонноох сирдэргэ океаннара, өрүстэрэ, муоралара наһаа киттийэннэр, киттитэннэр балыктара бары сүһүрбүттэр. Холобура, ол оннук ыарахан металлар, нитраттар, нитриттэр иһин бөҕөтө эттэригэр баар, ол иһин буоллаҕына балыгы хоро-хоро хардыгар сиэниллэр көҥүллэммэт кинилэргэ. Онтон биһи балыктарбыт ыраастар. Хөп, айылҕабыт ыраас, уубут ыраас буолан, бу билигин биһи балыктарбыт ыраастар. Ол иһин буоллаҕына биһи туһаныахпытын, куттаммакка эрэ туһаныахпытын сөп дьигинэтэ. Холобура, биһи бу препараттары туһаннахпытына, күннээҕи рационмутугар балык баарын курдук буолар буолаа дии. Балык баарын курдук буолар. Күҥҥэ холобура нэдиэлэ биһи хаста балык киэхтээх биһи холобура бэйэтинэн. Онтон туох ити мин инник нормативтар оҥоһуллууларын сыыһа диибин. Киһи-киһи тус-туһунан хоту улуустарын холобура балыгына олорор дьоннор. Ити кэбээйилэр гына ылан көр ылы мэлдьи оҕону иһиилдьэ дьоннор. Ону ол четвергэ эрэ иһиэхтээхин диэн буолбатах. Онон киһи организма этэ-хаана төһөнү көрдүүрүнэн оннук иһиэхтээх баҕарарынан эттэ. Киһи ор собо диэн наһаа баҕаран кэлээччи. Үрэхтэти диэн ити ыарахан дьахталларга ыарахан буолбут дьахталлар тиийбэтиттэн инньэ гынан ити үрэхтэтэллэр оннуктарга обязательно биэриэххэ наада. Уну отон эмиэ нуормалаан наһаа сиэри таһынан буолбатах көрөн биэриэххэ наада. Ити Константин Константинович эппитин курдук туох биһи дойдубут кэм чиэски сир буолан ыарахан бу айылҕалаах мээнэ киһи тулуйбат айылҕата буолан киһи сүөһү өссө улаханнык киттитэ иликпит. Ол иһин буллаҕына бу балыкпыт, кыылбыт-сүөлбүт киэнэ барыта чэгиэн чэбдик. Ол гынан ити биһи итиһиибит буолбатах, ити айылҕабыт бэйэтэ бэйэтин харыстаныытын көмөтүгэр. Мөлүйүөнү кыайбат нэһилиэнньэ диэн бу киэҥ баҕайы сиргэ кыра буолла дии. Ону наар инньэ дии сылдьымыахха наада, билигин айылҕаны билиҥҥэттэн харыстыахха наада, ини киллэрбэккинэ. Холобура, аан дойду проблематын хатылыы уһуктаахпыт. Ол алдьархай бэйэбитэ тарда дьиэ уһуктаахпыт. Өйдөөх дьон быһыытынан өйдөөх өйдөөхтүк сыһыаннаан айылҕаны харыстаан дьиэхпитин наада. Бу хайысха олох ынырык кэскиллээх хайысха. То диэтэхинэ бу аҥардас балык эрэ буолбатах, ити этин холобура ити эһэҥ киинэ, иҥинэ эһэ киинэ олох ураты күүстээх буолар, сыатар иҥинэ. Итиннэ киирэн бу эбии аһылыкка кыра да буоллар эбиилэри оҥордоххуна киһи олох туруга тупсар. Ити мин билэр дьоннордоохпун, холобура биир билэр киһим кэпсиир этэ, ол буллаҕына убайа кыдьаас киһи, саҥарбыт киһи ол хыл аайы эһэни бултаан, эһэ иһэтэҕинэ ол дьыл олох чүргэл сылдьар эбит. Оннук астыыллар, оннук бэлэмнииллэр. Аны бу балыкпыт киэнэ буллаҕына ити биһиги баары бэт булан кыһаммаппыт. Уҥуоҕун иҥээн батыыр быраҕа турдахпыт, эптиэтини булда бу туһаҕа Аны биһи балыкпыт сыата баар. Эптиэ дьиннээх үрүҥ балык сыата диэн киһи тылын быһастыыр минньигэһэ буолар эбит. Биһи оҕо сыртахпына биһи көлүөнэҕэ туох треска тугун нуоска маһаннар рыбы жир диэн мөҕө-мөҕө хиэтэллэр этэ. Ону аанньын төллөр этэ. Биһи үрүҥ балык киэнин буолла киһи төһө баҕара хиэн сөп. Уонна аан дойду таһымыгар итирдик ыраас, чэгиэн, үчүгэй амтаннаах балык сыата, балык арыыта наһаа сыаналаах буолар эбит. Аһары сыаналаах. Аһары сыаналаах. Ону булланы биһи сыаналаабаппыт, иһин таһарамы бүтүннүү быраан кээбит. Омега-3, омега-6 диэн бу арыыларбыт аны дьиикэй балыктарга эрэ бааллар. Бу холобура билигин аан дойдуга балыктарын аһа иитэллэр дии. Дии? Маннык күөллэргэ, муораларга иитэллэр дии. Уонна дьэ бэйэлэрэ удобрениен тугунан искусственнай аһылыгынан аһаталлар. Болна. Ити съемка диэни маҕаһынтан ылаҕын дьэ. Ити буолла в основном иитиллэн таһаарыллыбыт балык буолар. Аны ол иитиллэн таһаарыллыбыт балыкка ити омега-3, омега-6 суох. Бу дьиикэй эрэ балыктарга баар эбит. Дьиикэй балыктарга уонна муораны кытта хибээстээх балыктарга ордук элбэх. Тоҕо эрэ. Ол иһин буола ити айылҕаттан бэриллибит наадалаах ити арыы буолар. Аны ол омега-3, омега-6 киһиэхэ суолтатан ырык улахан. Билигин ону учуонайдар үчүгэйдик билэллэр уонна итини туһаналлар даҕаны. Онтон кырдьык даҕаны бу быраҕыллан хаалыктаах уҥуоҕу эһиги туһаҕа таһааран олус үчүгэй тандемынан булсаҥҥыт үлэлии сылдьар Биһи биэриибит эксперттэрэ маннык үлэлии сылдьартан биһиги үөрэбит, астынабыт. Өссө туох идеялар баалларый? Өссө тугу оҥорорго былаанныгытый? Интэриэһинэй вопрос. Мин иннэ биир идеябын кэпсиэхпин баҕарабын. Киһини маннык ырыарарга, холобур ырыан баҕалаах киһи наһаа элбэх буоллаа дии. Ырыарарга киһи тугу оҥоруон сөбүй диэн. Ону холобура мин толкуйдаан толкуйдаан барабын, билигин ити бэйэм билэр учуонайдарбын иһин кытта сүбэлэһэн бараммыт биогель для похудения диэн оҥоруохха сөп эбит диэн толкуйга кэллибит. Холобура 2-3 луосканы аһыыр оннугар сиэтин да топпук курдук буолаҕын. Ол оннугар киниэхэ ол сиэбиккэр витаминнэри барыта бааллар, микроэлеменнэри барыта бааллар. Зато киһи ырарга барар диэн. Тон оннук толкуйдаахпыт. Оннуктан бу косметика өттүгэр түөсэлэр наһаа наадыйаллар эбит. Холобура бу бу сирэйгэ аналлаах коллагены туттубуттарын көрдөххө олох сүрдээҕин наадыйаллар эбит. Уонна наһаа маҥхатыахтарын баҕараллар сирэйдэрин дьахталлар. Ол онно холобура биһи Сахабыт сиригэр үүнээйилэргэ итинник маҥхатар веществолар бааллар дьигинэтэ. Ол ону туһанан киһи ол оннук биопрепараттары эмиэ оҥоруон сөп. Олус кэскиллээх үчүгэй үлэни оҥоро сылдьар эбиккити. Биһиги эксперттарбыт онон бүгүҥҥү биэриигэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтанабын. Эһи үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабын. Онтон күн дэлэй биэрии көрөөччүлэрэ биһи биэриибит маан түмүктэнэр. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.